Yaakopv. Da'3 zaang. Oix zuqc gunv jienv mbietc. Yie nyei gorx-youz aah! Meih mbuo maiv zuqc maaih mienh camv zoux fin-saeng, weic zuqc meih mbuo hiuv duqv yie mbuo zoux fin-saeng nyei mienh oix zuqc siemv gauh hniev jiex maiv zoux nyei mienh. Mbuo dauh dauh zoux dorngc camv-nyungc nyei. Haaix dauh yietc liuz maiv gorngv dorngc haaix nyungc, wuov dauh se dunh yunh nyei mienh, haih gunv duqv nzengc ninh ganh nyei sin. Mbuo zorqv hlang kouv fapv jienv maaz nyei nzuih baengx weic bun maaz muangx mbuo. Mbuo ziouc haih gunv nzengc ninh nyei sin, bun ninh mingh haaix yaac duqv. Hnangv mangc gaax nzangv, maiv gunv nzangv ndongc haaix hlo, yaac zuqc domh nziaaux buonc mingh. Nzangv-jien longc nzangv-mbietc faix nyei, ei ninh nyei hnyouv goiv mingh goiv daaih. Mbietc yaac fih hnangv nyei. Maiv gunv se sin zaangc nyei yietc nyungc faix nyei, mv baac haih bungx duqv domh waac, yaac hnamv mangc gaax diqv dien douz-mbietc hnangv, mv baac haih zieqc nzengc domh gemh mbietc. Se hnangv douz nor, mbietc zoux sin nyei yietc nyungc yaac orqv haic, bun orqv nyei sic cuotv buangv nzengc sin. Mbietc diemv jienv yiem deic nyuoqc, yiem deic nyuoqc daaih nyei douz. Yietc seix maaih naaiv nyungc douz zieqc jienv mbuo yiem. Nyungc-nyungc saeng-kuv hieh zoih norqc, naang mbiauz, baamh mienh haih gunv duqv hingh, zungv gunv duqv mbuoqc mi'aqv. Mv baac mbietc maiv maaih haaix dauh haih gunv duqv jienv. Mbietc se orqv haic, maiv haih gunv maiv jienv. Maaih laengc daic mienh nyei ndie buangv nzengc. Mbuo longc mbietc ceng Ziouv, Zaangc Diex yaac longc zioux mienh, dongh Zaangc Diex zeix cuotv daaih zuangv ninh ganh yaac hnangv ninh ganh nor. Ceng nyei waac caux zioux nyei waac juangc sung nzuih cuotv. Yie nyei gorx-youz aah! Hnangv naaic za'gengh maiv horpc yietc deix. Kuv nyei wuom caux maiv kuv nyei wuom haih juangc norm zingv cuotv fai? Yie nyei gorx-youz aah! Ngongh nyorx ndiangx haih ziangh ga'lanv biouv fai? A'ngunc hmei haih ziangh ngongh nyorx biouv fai? Wuom-nzaaih zingv yaac maiv haih cuotv kuv nyei wuom.